зэпыту щӏыр мэбауэ, бахъэр къыӏурихыу, гъэмрэ щӏымрэ ещхьщ зэдауэ, гъуэзыр къыщхьэщихыу. Гъэр щӏымахуэм тегуплӏащи, хегур мыгушыӏэу, гъатхэр бжьыхьэм къекӏуэлӏащи, куэбжэм къытоуӏуэ. Гъэжьыр, гъэщӏэм пэмылъэщыжу, гъатхэр щытекӏуэ махуэу ябж мартым и 91-м и жэщым гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏыу жаӏэрти, адыгэхэм илъэсыщӏэр ягъэлъапӏэт. Щӏэныгъэр щыхьэт зэрытехъуэмкӏэ, а махуэр мыслъымэн диным е чыристан диным къыдежьакъым. Абыхэм нэхърэ нэхъ ныбжьышхуэ иӏэщ. Гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏ махуэр адыгэхэм зэралъытэр фӏыгъуэмрэ берэчэтымрэ къахуэзыхь хабзэ дахэущ. Ухуеймэ, щэнхабзэ щӏы, ухуеймэ, щӏэнхабзэ щӏы, ухуеймэ, щӏэныгъэ щӏи, адыгэхэм ахэм фӏыуэ ябгъэдэлъу къыщӏэкӏынт, вагъуэхэр хуабжьу яцӏыхут. Вагъуэ и пӏэ итрикӏ, вагъуэ зекӏуэхэрикӏ. Иджы абы щхьэкӏэ ар кӏэлъыплъурэ къацӏыхуауэ къыщӏэкӏын мартым и 91 жэщым вагъуэбэ жыхуиӏэр къызэрыхэкӏыр, щӏым къыхокӏ жиӏэт адыгэм. Щӏым къыхэкӏыр мис мы дыздэплъэ урысыбзэкӏэ горизонт жыхуиӏэм къыхэкӏт, щӏым къыхокӏ щӏыжиӏэр арат. Ар мартым и 91 техуэт. Мартым и 91 жэщым, жэщымрэ махуэмрэ зэхуэдэ хъут. Адыгэм жиӏэт, а жэщым гъатхэр щӏымахуэм токӏуэ, жиӏэт. А 91-р блэкӏыу 92-р къихьэмэ, махуэр нэхъыбэ хъун щӏидзэт. Гъэр текӏуа, гъатхэр къихьа жаӏэт. Ар вагъуэкӏэт къызэрацӏыхур. Адыгэ лъэпкъым къинэмыщӏауэ, а махуэм илъэсыщӏэр къихьэу ябжыр къуэкӏыпӏэмкӏэ щыпсэу лъэпкъхэми, икӏи а махуэщӏым Нэурызкӏэ йоджэхэр. Гъэщӏэгъуэныр аращи, лъэпкъыу дунейм тетым зэрахьэ диным, къагъэщӏа хабзэм елъытауэ илъэсыщӏэр къыщрагъэхьэ махуэ езыхэми яӏэжщ. Дэ илъэсыщӏэр январым и зым, иджыпсту дызэрыпсэур ара. Ар къезгъэжьауэ щытар уӏэбэжмэ, адэ лъэхъэнэ мыстым ипэ къихуу, Юлий Цезарь жэуэ Рим империешхуэм и пащтыхьышхуэу щытам унафэ ищӏри, илъэсыщӏэр январым и зым щыдгъэлъэпӏэныр жери унафэ ищӏри, апхуэдэу къэгъуэгурыкӏуэурэ къекӏуэкӏауэ щыта. Абы щхьэкӏэ Юлиан и календарь жаӏэу щыта. Аурэ, аурэ, аурэ чыристан диныр къежьэри, Европэм къыхыхьэри, григорианскэ жаӏэ, Григорий, ар тхьэпэлъыт жыхуаӏэм хуэдэу-щэ, урысыбзэкӏэ святой жыхуаӏэм хуэдэу, апхуэдэу яӏэти, ар къыщыхъуам трагъахуэу жари, григориан календарыр къащта Европэм дей. Ар тхьэмахуитӏкӏэ зэщхьэщедз. Жьыкӏэ илъэсыщӏэр къыдогъэхьэ, щӏэкӏэ къыдогъэхьэ жыхуаӏэр григорианыр щӏэра, юлианыр тхьэмахуитӏкӏэ уӏэбэжмэ жьыра. Ар Урысейм къыщищтауэ къезгъэщтар Пётр Езанэ пащтыхьышхуэрауэ щыта. Ар Европэм заригъэщхьыну, ахэм сыт и лъэныкъуэкӏи нэхъ ипэ ищауэ къыщӏэкӏынт Урысейм нэхъри-щэ. Пётр Езанэм тӏэ Урысейр абыкӏэ ириӏуэнтӏэкӏауэ щыта. Абы щыгъуэм а илъэсыщӏэри 1100 гъэм, январым и зым, Урысейм дей илъэсыщӏэр къохьэ жэуэ унафэ къихьри, тхылъкӏэ игъэбыдэжауэ щыта. Згъэщӏэгъуа Пётр Езанэм лъэпкъ гуэрэхэри Молдавхэр, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу лъэпкъ гуэрэхэри урысхэм пэмыщӏу а унафэм хигъэхьати, абы адыгэхэри хигъэхьауэ щыта. Адыгэхэр езым къыкъуэту ибжу щыта. Абы сэ сызэрегупсысымкӏэ, псалъэм папщӏэ, нэрыбгибл Пётр Езанэм. Еджакӏуэ игъэкӏуауэ щытакъэ Европэм нэхъ дзыхь зыхуищӏ, нэхъ акъыл зиӏэ абы Черкасскэри хэту щыта. Мис мы Каспийскэ хыр ар къэзыхутауэ щытар, ипэ дыдэ къэзыхутар а Черкасскэрауэ щыта. Абы щхьэкӏэ Пётр Езанэм адыгэхэм пщӏэшхуэ къахуищӏт. Абы къикӏыр сэ къисхыр ара. А Пётр Езанэм абы хигъэхьа щхьэкӏэ адыгэхэм ар къащтакъым. Езым я илъэсыщӏэ тегъэхьэкӏэр, я илъэсыщӏэр яӏыгъыжурэ къекӏуэкӏа. Гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏ жэщым унагъуэм ису хъуар ини цӏыкӏуи жейртэкъым. Илъэсыщӏэм щхьэкӏэ ӏэнэ къаӏэтырт, хъуахъуэрт, сабийхэр джэгухэт, дакъегъэжэх, дэеуэ, пыӏэкъуэдзэ. Этнограф Леонтий Лилие зэритхыжамкӏэ, адыгэхэр а жэщым тхьэлъэӏупӏэ мэзхэм щызэхуэсхэрт, нэхъыжьу зы лӏыжь хахти, тхьэщӏагъ жыгым тхьэ щелъэӏут. Уэ ди Тхьэшхуэ! Уэ ди Тхьэшхуэ! Ди чӏыгу гъэбэжъу о къет! Ди чӏыгу гъэбэжъу о къет! Ди дунай гъэбай! Ди дунай гъэбай! Ди сабыйхэр мамырэу гъэпсэух! Ди сабыйхэр мамырэу гъэпсэу! Дунейм я нэхъ дахэу щыӏэ щӏыпӏэр зи лъахэ хъуа адыгэ лъэпкъым къигъэщӏа хабзэ куэд фӏэкӏуэдащ. Лӏэщӏыгъуэ зэхуэмыдэхэм къахыхьа динхэм къела хабзэхэр совет зэманым щыгъуи ахэр зэракъутэным яужь итахэщ. Уеблэмэ, мащӏэщ нобэ зыщӏэжыр пасэрейхэм илъэсыщӏэр къызэрырагъэхьэу щытар. Сыщыцӏыкӏум зыгуэрэхэр схихьэжа иджыри слъагъужа иджырикӏ согупсысыжри-тӏэ, а дыщыцӏыкӏум щыгъуэ Борис бий жывоӏэ фэ, дэ Борис жытӏэт. Абырэ сэрэ дыцӏыкӏуу-щэ, ди адэм А мартым и тӏощӏрэ зыуи тцӏыхурэт, ауэ жиӏэт, Пщэдей ди илъэсыщӏэщи, пщэдджыжьым дыгъэ псым хэмыпсэ щӏыкӏэ, жьыуэ фыкӏуи зывгъэпскӏ, псым зыхэвдзэ. Япэ зыхэзыдзэм насып нэхъыбэ къихьынэщ, жаӏэти, апхуэдэу ди адэм къыджиӏэти-щэ. А пщэдджыжьым занщӏэу Борисрэ сэрэ дызэдэжурэ псым дыкӏуэти, щӏыӏэми зыхэддзэти дыкъыдэжыжт. Иджы ар ди закъуэтэкъым зыщӏэр, ар куэдым ящӏэт а сэ си зэманым. Гъэщӏэр къихьауэ къыщалъытэ гъатхэпэм и 92 махуэм адыгэхэм илъэсыщӏэр ягъэлъапӏэт, къызэхуэсхэти мафӏэшхуэ ящӏт, хъуахъуэхэрт. Тхьэм гъавэ бэв къаритыну, я мафӏащхьэ мысэхыжрэ я жьэгу пащхьэм берэчэтыр щызэблахыу псэукӏэ къаритыну лъаӏуэхэт. Пасэрейхэм ягъэунэхуауэ а махуэм и нэщэнэ иӏэжт. Шэджагъуэ хъухукӏэ къешх къесу щытрэ шэджагъуэ нэужьым дыгъэ къепсыжмэ, гъэр гъэфӏ, гъэ угъурлы хъуну жаӏэрт. Цӏыхухэр зэхуэса иужькӏэ нэхъыжьым, нэхъ пщӏэ зиӏэм а джэд фӏыцӏэр иӏыгъыу, нэфӏащхьэм щхьэщиӏыгъыу хъуахъуэт, Тхьэм елъэӏут. Тхьэм Мы гъэ къихьэм, мы гъэуэ дызытехьэм лэжьыгъэ бэв къыдит. А джэд фӏыцӏэм а Тхьэм и цӏэкӏэ а джэд фӏыцӏэр яукӏмэ, апхуэдэу хъуну арат къазэрыфӏэщӏыр. И апхуэдэу джэд фӏыцӏэр яӏыгъыу тхьэлъаӏуэти, джэдыр яукӏт. Абы псалъэм папщӏэ а джэдылым щыщ лъагъэсу къыщӏэкӏынт и нэхъыбэм. Итӏанэ абы зэреджэу щытар джэд фӏыцӏэ жаӏэтэкъым. Жаӏэт джэд фӏыцӏэ яукӏ жаӏэт, ауэ мафӏащхьэ джэд жаӏэт абы щхьэкӏэ. Илъэсыщӏэр ягъэлъэпӏэн ежьа иужькӏэ джэдыкӏэ куэд дыдэ гъэвауэ-щэ кърахьэт утыкуми ягуэшт, джэдыкӏэхэр ягуэшти, джэдыкӏэхэр ирагъэшхт. Ирагъэшхти, джэдыкӏафэхэр хэфӏрагъадзэтэкъым. Джэдыкӏафэхэр зэхуахьэсти, яущэбти, щӏыгум трапхъэт. Абы. Лэжьыгъэ бэв къыдитын апхуэдэу тщӏымэ, жаӏэт. Абы къикӏыр зы лъэныкъуэкӏэ апхуэдэу ящӏа иужькӏэ джэдхэр гъуалъхьу, джэджьей кърашыхункӏэ цӏыхухэм джэдыкӏэ яшхтэкъым. Сэ абы къизгъэкӏыр джэдыкӏэхэр щӏэжьей кърагъэшын хуей, джэджьей кърагъэшын хуей, тшхын хуейкъым жаӏэу арауэ сэ ара къисхыр абы. Итӏанэ иджыри зы лъэныкъуэ. А илъэсыщӏэм техьа иужькӏэ щакӏуэхэм къаукӏтэкъым, щакӏуэжхэтэкъым. Сыту жыпӏэмэ, щӏэжьей къащӏохъуэ, ар гуэныхьщ, жаӏэти, яукӏыу щытакъым, щакӏуэ кӏуэуэ щытакъым. Ари хабзэ, хабзэу къекӏуэкӏыу щыта. Атӏэ иджы мафӏэр ящӏа иужькӏэ, цӏыхухэр къызэхуэса иужькӏэ бзылъхугъэхэм, нэхъ пщӏэ зыхуащӏу бзылъхугъэхэм я тхьэмадэ жытӏэн, иджы абы а нафӏэм мэл кӏапэ гъэвэжам и дагъэ ткӏуэпс хигъаткӏуэт, нафӏэм хигъаткӏуэти, иджы абы жьэрымэ дахэ игъэут жи псоми къащӏихьэуи, иджы а бзылъхугъэр хъуахъуэт. Мы жьэрымэр унагъуэ къэс, адыгэ унагъуэ къэс, адыгэ жылэхэм, адыгэ хэкум имыкӏыу, хум и жылэмрэ мафӏэм и жылэмрэ щыӏэху Тхьэм адыгэр бжьыфӏу и хэку иригъэс жиӏэти, хъуахъуэти, жьэрымэр псоми ягъэун хуит хъут, ар илъэсыщӏэ жьэрымэ жэуэ ягъэут абы иужькӏэ. Ауэ жьэрымэр къыздежьар ара, жьэрымэм и щӏэдзапӏэр ара. Абы иужькӏэ Сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну ар сэри зэхэсхакъым, ауэ седжауэ ар сфӏэгъэщӏэгъуэну а бзылъхугъэм ӏэнэм телъу хьэлджейкӏэ еджэт. Иджы ар хьэлджейр табэкӏэ гъэжьа. Мыдэ адыгэм табэкӏэ щӏакхъуэ ягъажьэу щытакъэ, жьэгукӏэ ягъажьэт, тезэчкӏэ ягъажьэт. Иджы мис апхуэдэу гъэжьауэ. Хьэлджейр щӏакхъуэ къабзэу щӏакхъуэу щыттэкъым. Хьэлджейм псалъэм папщӏэкӏэ пхъэщхьэмыщхьэ гъэгъуа дэлъ далъхьэт, зэрымызей далъхьэт. Иджы ар щыуэ зэтелъу, ӏэнэм телъу къиӏэтти, бзылъхугъэр аргуэру хъуахъуэт. Мы хьэлджейр дыгъэм и плъыфэщ. Дыгъэм и нэзымрэ дыгъэм и бзиймрэ Тхьэм псоми къалъигъэс, жиӏэти хъуахъуэти, а хьэлджей щыуэ зэтелъыр ибзти, псоми яхуигуэшт. Мафӏащхьэтыхькӏэ Тхьэм щыхуэупсэ махуэр щӏалэгъуалэм нэхъыфӏ дыдэу ялъагъу тхьэлъэӏухэм ящыщт. Еш ямыщӏэжу ахэр джэгухэт, зэпеуэхэт. Ди зэманым къэсащ джэгу зэхэшэ хъуромэкӏэ зэджэр. Уэ хъуромэ, хъуромэ! Уэ хъуромэ, токъ! Токъмакъыр зи ӏэщэ! Зи ӏэщэрилэ! Елэн къэгъэш! Чышыр зи уанэ! Уанэ лъэгубгъу! Девгъэджэгуажьэ! Хъан и губгъуэ дивгъэхьэ! Девгъэжьэжыпэ! Джахэм къехъуапсэрт я адэ-анэхэм, нэхъыжьхэм къамыутӏыпщахэри. Ауэ джэгуну хуэмей хуэдэу къапэджэжырт. Хъуромащхьэ Удинэ! Уо-о! Бжыхь гъуанэ Удынэ! Уо-о! Мухьэмэд, уджэгуакъэ хъурамэ? Сыджэгуа, сыджэгуа, сыхэта, а хъурамэр щӏэсцӏыхужыр ара. Ауэрэ, ауэрэ хъурамэри кӏуэдыжа, сэ слъагъупар а псы зыгъэпскӏынрати, ари щыӏэжкъым. Ауэ иджыри яцӏыхужхэ. А мартыр илъэсыщӏэр къихьэмэ, псым загъэпскӏыу щыта жэуэ иджыри жаӏэжхэ. Илъэсыщӏэ махуэщӏым хабзэ телъыджэ куэд къыдекӏуэкӏт. Нобэ и нэхъыбэр лъэпкъым къимыгъэсэбэпыжми, ахэр ди ӏуэрыӏуатэм тхуихъумащ. Мафӏэр-тӏэ ягъэужьыхт, ӏэнэхэр ерыскъыхэр телъу ихъуреягъыу кърагъэувэкӏти, нэхъыжьхэр кӏэрагъэтӏысхьэт. Иджы а нэхъыжь жыхуэтӏам, тхьэмадэм, ар ягъэхьэзыру щыта пыпхэ хъурей жаӏэт. Пыпхэ хъурейр мэкъуу къыщӏэкӏынт е хьэуазэу къыщӏэкӏынт, ар хъурейуэ пхыру ящӏти, иджы а пыпхэ хъурейр пкъо лъагэм фӏагъэтӏысхьэти, пкъор кумбым ирагъэувэт. Ирагъэувэти, а нэхъыжьым пхъэ нафӏэм нафӏэ щӏэнауэ къыхихти, а пыпхэ хъурейм кӏэщӏидзэт нафӏэр. Пыпхэ хъурейм ар щыкӏэщӏидзэкӏэ хъуахъуэт. Нобэ гъэрэ щӏырэ зэхокӏ, нобэ илъэсыщӏэ дытохьэ. Дыгъэм и нэхумрэ и хуабэмрэ Тхьэм дыщимыгъащӏэкӏэ, жиӏэти, Тхьэм елъэӏут. Апхуэдэуи нафӏэр кӏэщӏидзэти, нафӏэр зэщӏэнэмэ, щӏалэмрэ хъыджэбзхэмрэ я ӏэпэр зэрыубыдти, хъурейуэ къафыхьын щӏадзэт. Удж хъурей. Удж хъурейми ещхьыщэкъым, ауэ удж хъурей жыпӏэ хъуну. Ар адыгэ къафэхэм уджым нэхърэ нэхъ ныбжьышхуэ зиӏэ щыӏэкъым. Ар тхьэ зэрелъэӏу къафэу щыта. Пасэм псалъэм, псом хуэмыдэу хъуэхъу псалъэм, мыхьэнэшхуэ иратт дяпэ итахэм. Ахэм я фӏэщ хъут нэхъыжьым и лъэӏур Тхьэм нэхъ къищтэну. Хъуэхъукӏэ махуэщӏыр къаублэти, хъуэхъукӏэ зэхуащӏыжт. Хъуэхъур дибэу, дыбагъуэу, губгъуэу диӏэр бэвылъэу, лъэужьыджэ тхэмыту, ӏей тхэтыныр ди жагъуэу, ди жагъуэгъухэр зэгуэпу, япэ идгъэщ щымыӏэу, ди фӏыгъуэр здэдгуэшу, гукъеуэр здэтшэчу, ди пщащэхэр щӏыкӏафӏэу, ди щӏалэхэр лӏы хахуэу, ди пщӏэблэр ефӏакӏуэу, ди нэхъыжьыр тхуэузыншэу, фӏыгъуэ тщымыщӏэу, щӏэм дигъэгуфӏэу, хъугъуэфӏыгъуэхэр ди бащэу. Илъэсыщӏэр етхьэкӏыну Тхьэшхуэ уэ къытхуэщӏэ. Ди нанэ нэгъуджэм ирещӏэ ӏуэху ӏэджэ. Еджэнум ироджэ, иробзэ, иродэ, щытхэнум иротхэ. А къомыр нэгъуджэм къыхуещӏэ ди нанэ. Сиӏатэм нэгъуджэ, седжэнут тхылъ ӏэджэ. Итӏани нэгъуджэм сеӏусу ямыдэ. Ижь сэмэгуми вакъэр сэ ар сфӏэмыӏуэху. ӏуэхур мис аракъэ, жаӏэ, зэмыгуэгъущ. Мамэ зэрилъагъуу схузэрехъуэкӏыж. Ауэ сэ щыстӏагъэм сигу ар къэмыкӏыж. Умыщӏэныр, мамэ жеӏэ, ар емыкӏущ. Вакъэ щытӏэгъэныр сыту къалэн гугъу.